Ya. Jadi, nyan meunyoe kuék lôn kan, oh, kupoh. Kupoh jih nyang meunyoe lam TikTok ya kepo, até kuwoe lôn. Peue untông lé peugah keuneuk poh lôn ni banyak lé. Kon nan lé, peue untông keuneuk poh lôn ni peugah. Alam pernah ka padub goe, ka meuulang-ulang kuwoe na nyang poh hom. Ya kan? Ya. Nyan droe hai beudôh. Nyan droe hai beudôh. Biar-biar poh nyoe. Nyang keumeunan ureuëng Aceh. Man tapeugah teuh ureuëng nyang tabahai merdeka. Meuhana merdeka mantong ka ceumbuk lam TikTok. Peue pane? Bansa droe teuh lakée apa-apa kan? Ya. Ya, meunan. Memang hana lé akal sehat. Ba geutanyoe inoe. Lôn watée lôn kalon kan Pak Teungku Pres, leubeh keu mita gah ngon teuta lam diskusi, ha. Leubeh-leubeh keu mita gah. Nyoe meusti Bang Hanif ngon Teungku Fajri ka muncul gobnyan. Nyan mita nan keudeh lé mandum lé. Lôn keudeh mita nan mandum lé. Nyoe, ya, nyang laén hana yum lé meusaboh lé. Ha, meunan. Tadi pane na meunyo hana sifeuet menyatu lam jiwa geutanyoe pakriban cara tapeugöt peujuangan nyoe lagée nyan cara. Kan? Ureuëng malah ureuëng nyang peugah-peugah peujuangan nyang tahantam, ya kan? Bahkan hana tahargai. Dan hana cara lagée nyan, Teungku Pres kan. Jadi lôn pike maka jih kan pernah lôn sampaikan bak droen bahwa peujuangan Aceh uroe nyoe cuma sebatas diskusi. Arti jih kan hana lé ureuëng eksekusi. Jadi pakon? Karena di dalam TikTok nyoe, nyang taeu nyang nonton si hai ureuëng-ureuëng sot, si ureuëng taduri nan kan, tamong lam komal nyoe siat. Peugah meudeh geutamong lam komal Pak Teungku Pres ka geupeugah meunoe, geutamong dalam Teungku Hanif ka geupeugah lom meudeh. Jadi hana saboh jalur watée peugah haba hana meungarah lé nyan teuh. Man pakriban tapeugah peujuangan. 100 droe ureuëng na lam TikTok nyan mantong haba carut meucarut tapi keudroe-droe kan. Jadi hana menyatu, memang nyan hana teumpat sagai bak ureuëng Aceh duek peunyakét nyan. Pakon hana meutuji uroe nyoe, ureuëng geutanyoe nyang geupike beu-ék beusinergi lah luwa ngon dalam kan. Nyang meunan beu-ék geupeusaboh, peusaboh peundapat, nyang meunan nyan. Hana, bahkan justru inoe aneuk-aneuk manyak nyang BBO lam TikTok kan. Ha, cukup brat ju ulée teuh, nyang meunan. Jadi adak beu lôn pike meudua thon treuk neubi narasi nyoe neusampaikan, nyoe hana meungerti-meungerti cit awak nyoe, nyang meunan. Nyang meunan. Karena ureuëng-ureuëng nyang cerdas memang hana di dalam. Di Aceh nyoe kureueng ureuëng cerdas. Lôn ka kuakui uroe nyoe Pak Pres. Nyang meunan. Memang kureueng ureuëng cerdas inoe bak geutanyoe. Jadi watée takalon dalam diskusi gob, awak-awak Jawa meuteutaeu nan kan justru nyang tapeugah lé tanyoe nyan bansa, meunurot ureuëng Aceh, hayeue ureuëng Aceh lah ngoe nyan. Tetapi watée taeu gob beradab. Dalam diskusi beradab. Disampaikan argumen droe kan. Masing-masing ureuëng peuteubiet argumen droe, tapi hana saling menjatuhkan awak nyan. Meunyoe geutanyoe, kon argumen nyang peuteubiet cuma geutanyoe. Jadi ku ancam mengancam. Jadi nyan nyang gadôh bak karakter ureuëng Aceh beh bak peuleumah garang nyan ikheun hayeue, ka lheueh kuteunak gob lôn ka hayeue, ka lheueh kuteunak caki lôn ka hayeue, ka hebat. Hana geuteupeue droe nilai lé gob ureuëng hana etika, hana sopan santun lagée nyan. Nyang meunan. Dike nyan nyang hai kupiké Pak Pres. Maka jih glak aku. Cukup berat ya ju. Pakon hana akal sehat bak bansa Aceh Pak Pres. Kian nyan hai kupiké. Ya, hai maka lôn kadang-kadang lôn hadir laju-laju keunoe kan. Lôn cuba bongkarlah pola pikir-pikir. Han, bak deh deungoe nyang lagée Raja Rimba. Watée ka, lôn kamoe ka göt. Ya. Ah, tu ban kana pita gah blah deh. Ah, hai memang aneuk miet lopui peugah roh Raja Rimba, cek aneuk miet kan. Aneh, ya namanya koh dum. Jadi kan dimita nan, oh ya, nah hana diteupeue gohlom dipeugah haji perjuangan ngon kuan ni, geutanyoe leubeh awai geutanyoe, ka sajan bani Teungku Fajri tai teupeue mendam pi. Ka padub goe tapeugah aksi. Jadi aneuk miet mita nan nyan nyang gohlom pernah terjun lapangan, jadi nyang keuleueng haji. Geutanyoe anggaran tajak ureuëng nyan bi. Tajak peugah aksi, tami teupeue lam bi. Aduh. Memang hék that ureuëng Aceh. Nyan keuh nyang lôn maka jih lôn peugah Pak Pres. Inoe kan hana bersatunya ureuëng Aceh juga rayeuk that cit penyebab faktor untuk sulitnya tabeudôh geutanyoe untuk tabuka perjuangan. Memang sulit. Sulit that. Karena apa kon? Karena karakter ureuëng Aceh. Ya, meunan. Maka, meunyoe takilas sejarah nyang ka u likot, Pak Pres, kan, watèe Sultan Alaiddin Muhammad Daud Syah mungken ka tapeugah u likot, bri lôn beu kupeugah sejarah lagèe nyan, kan. Ya, meunan. Lôn kupeugah droe apa kudeungoe. Nyoe peugah-peugah ata nyang ka berlalu, kan. Tapi untuk takilas, pakon uroe nyoe hana penerus, pakon Aceh hingga rhot mungken keu Indonesia, karena kan di Aceh hana lé soe pimpin. Watèe Sultan keuneulheueh nyan didrop di Geulimpang Payong, Sultan Alaiddin Muhammad Daud Syah, hana aneuk nyang saboh, han geutem teruskan takhta, karena sulitnya bak geuatô utak ureueng Aceh. Nyan penyebab. Maka poh meupoh ceuet gatéh, saléng ceuet gatéh nyan kan, poh raja, duek raja, nyan peukateun bak geutanyoe Aceh, Teungku Pres. Nyoe karakter nyoe kiban tanyoe ubah, Pak Pres. Nyan kana diskusi bak lôn. Kiban cara, Pak Pres. Hana, semakin sulit memang lôn kalon. Hai, tingkat mesti jih kalau peugah contoh bunoe. Teungku Hanif kiban hubungan ngon lôn, Teungku Fajri kiban hubungan ngon lôn, nyoe droe saksi. Peue dikheun lé Teungku Fajri keu lôn? Aji ka meunyoe na teuingat, lôn peue peugah wali negara meugantom Teungku Hasan nyoe. Ha? Ya, ya. Ha. Kiban hubungan geutanyoe, lôn geubi geular lé Teungku Fajri adalah wali negara beutôi-beutôi meugantoe Teungku Hasan. Ya. Arti jih nyan hubungan emosional tanyoe, ya kan? Kiban göt meusti. Tapi ketika na ureueng peugah meusti lagèe bunoe teunak lôn lam koma nyan, hana larangan meusti, bèk, hanjeuet meunan geutanyoe. Ha, hanjeuet. Ha. Ya, Pak Pres. Nyang maksud jih uroe nyoe lagèe droeneuh peugah cit. Pakon uroe nyoe maksud jih ureueng-ureueng di luwa nyan kan harus jih mampu geudidik generasi bangsa geutanyoe nyang cerdas dan berwibawa kan. Ya meunan. Jadi meunyoe nyan ka ék geudidik, bèk ka teunak saling teumeunak sidroe, karena penyakit nyan treuk kan han membuat tanyoe menyatu, kan jeuet teubi nasihat tu kan. Jadi meunyoe nyan ka beurani geupeugah, ka lagak, nyang meunan kan. Jadi justru uroe nyoe hai kon meucéh dari Komal saat nyoe lom pike dan dari nyan peukheun ulèe-ulèe hun nyang na di luwa pun, lôn pike man mandum saling menghantam, ketika ka dihantam kan ka göt, nyang meunan. Tapi hana seandai jih ureueng nyang geuarah awak nyoe nyang na dalam nanggroe lé uroe nyoe bak saboh tujuan nyang jroh kan, bèk saling meukheun-kheun untuk sesama bangsa. Lôn pike hana trép. Nyang meunan ka lagak pembicaraan geutanyoe lam koma-koma. Mamanya hanya keu lagèe nyoe sabe diskusi geutanyoe. Jadi, habéh watèe, kemudian anco diskusi sabe meusti hana titik temu. Nyang meunan kan. Luar biasa bangsa Aceh memang hék that. Beutôi, Pak Pres. Iya. Ureueng Aceh nyoe kan. Ureueng Aceh nyoe, Pak Pres, memang mutu rayeuk ketika nyan di luwa. Nyang meunan atau untuk tulông bangsa gob nyan oke, tapi bangsa droe keu tuwoe. Nyan nyoe sabe keudroe-droe nyan menghantam sabe nyoe. Kadang bèk na manok agam laén, bèk na raja laén jih. Nyan konsep jih nyan sabe-sabe. Hai plueng nyan. Maka Pak Pres kan pernah lôn peugah bak droeneuh watèe awai-awai baroe jih. Uroe nyoe meunyoe ureueng Aceh ingin meubeudôh peujuangan, justru payah tinggai siat lé hun-hun nyang na di luwa, meunan kan. Kecuali takeubah saboh meusti jih ASN lé, nyang meunan kan, karena ureueng nyan, nyan memang saboh badan nyang geukeubah lé wali, kan. Inan nyang na teumpat tameungadu meusti. Tapi meunyoe laén keubah lé, uroe nyoe di dalam nanggroe ka leubeh ureueng nyang ka teudidik. Lôn pike, oh, nyang konflik perosa mantong nyan ka leubeh that jai ureueng nyang muphom-muphom strategi, ya kan? Di Aceh nyoe ka leubeh. Lôn pike inoe na ureueng, peue taikot teuma daripada taikot nyan meugrak han, sapeue han, nyang na pake keudroe-droe inoe lam nanggroe. Nyang meunan leubeh göt cok, i nanggroe ju uroe nyoe beumenyatu. Hai nyoe keu dasar peugah Presiden Aceh keu lhèe. Jadi meunyoe ka na singoh ék tabeuntuk panglima prang, ya kan, nyang na beuhe, ya kan, nyang beutôi-beutôi beuhe, dan memang na karakter droe, nyan ka meusaho bangsa. Hai, karena lôn that kuapresiasi droen Pak Pres, kan. Gohlom teuntèe ureueng nyoe na ureueng di luwa tayue peugah haba, lagèe droen peugah haba inoe nanggroe meunyoe teujeuet jaminan ju. Ya, meunan kan. Tapi deungon na droen ureueng nyoe kan ka na lom, ka teupeuhu panyöt lah, panyöt peujuangan ka mulai teuudép-udép keulayi lah, kan. Ya, justru meunyoe beurokon ka padub thon, ka 18 thon na uroe nyan hana lé soe babah merdeka. Ya, bak droeneuh lôn deungoe phon lam seucara beurani watèe nyan bak YouTube watèe awai. Ya, meunan. Lôn kalon droeneuh. Ya, meunan. Jadi, ka na lom bumbu-bumbu merdeka nyang ka lahé lom uroe nyoe di Aceh. Kan gara-gara droeneuh Pak Pres. Ya, meunan. Ya, nyang keu, maka ilôn pakon han lôn tamong lam Komal, meunyoe lôn kalon Komal nyan hana di peugét, steril kan, han lôn tamong. Karena le that aneuk miet-miet memang gaya-gaya meunan kan. Pakon lôn cok sikap Presiden Aceh keu lhèe. Mah hana taharap lé bak tadiskusi nyoe hana taharap lé. Cuman nyoe hanya tabi penerangan mantong. Tadiskusi soe beuntuk nyoe hana lé tadiskusi. Sehingga tajak droe tu ya ureueng-ureueng nyang ka meusoe mantong memang harôh tacok sikap, cok sikap. Nyoe nyang lôn meutheun bacut. Ketika tacok sikap di tanyoe, dipeugah bin. Nyang ngeri that. Nyan, ya, beutôi, Pak Pres. Lôn pike kan, adak Teungku Atan bin jikheun jameun. Payah geuplueng troh luwa nanggroe. Nyan hal nyan ketika geutanyoe tabeudôh, peulom lagèe droeneuh nyoe mencoba membangun perjuangan di saat ka perjuangan nyoe ka tenggelam ka meuploh thon. Memang hal nyan ka lumrah. Nyang meunan. Tetapi ketika geutanyoe ka taék ring, inan ju baru tateupeue, baru tateu'oh pilah meuteujih nyang droe-droe teuh nyang gob-gob. Meunan lah Pak Pres lôn pike. Ya, beutôi. Jadi, hai nyoe keuh dasar nyoe keuh cuma lôn eu momen, kan? Eu momen. Kiban nyang teupat jeuet tacok. Hai istilah jih lagèe tapeugah-peugah. Nyoe meunyoe hana prang, meunyoe hana panglima, kemudian konsep perjuangan memang. Meunyoe hana panglima, meunyoe hana teuntra, meunyoe hana beudé, meunyoe hana peumimpin, nyan kon perjuangan. Barangkapeue jeuet geupo-po u langèt, ha, kon perjuangan. Nyan kata kunci jih. Nyan kata kunci. Ya, betul. Ha, meunyoe kana ureueng muprang, kana beudé, kana teuntra, walaupun sikrek mantong beudé jeuet, lheueh nyan kana panglima nyang mampu mengkoordinir aneuk buah-aneuk buah, peue jak mita beudé top lé polisi-polisi sakét dua droe. Ya kan, cok beudé, lheueh nyan peugöt lom program laén kiban cara nyoe beumaksimal laju. Nyan teugantung bak panglima nyang meukoordinir. Nyan saboh. Nyang keudua, geutanyoe sebagai peumimpin nyang sebagai presiden nyang meumanage kiban cara beuna jaringan internasional. Tapi, karena uroe nyoe, Teungku Espen, nyang bacut dan mengerikan, di ureueng-ureueng nyang na di luwa nanggroe, ketika geupeudôh, apapun nyoe kon era, langsung iseurang nyoe. Nyan kon, nyan kon, nyan kon. Nyang ikheun kan? Ureueng purok likot ndre. Iya, nyan kon. Justru kan lôn nyang meunyekan itu, ureueng di luwa nyan kan meuleleh ulèe aku. Meuleleh ju utak, sakét utak aku, meunan kan. Jadi mungkin beda ngon ureueng-ureueng nyoe nyang mantong cari-cari nama di geutanyoe ka jeulaih jih ka trép bergelut, ya kan? Bergelut kiban takalon karakter ureueng nyan. Jadi meunyoe ureueng di nanggroe uroe nyoe salah rayeuk ketika ureueng nyan geuharap perjuangan meuteujih daripada hon-hon na padub boh hon meuteujih nyang na di luwa. Nyoe di luwa daripada SNLF meuteujih nyang tanyoe bahas ni kan. Karena apa kon? Justru ureueng nyan cit nyang lagèe droeneuh peugah Pak Pres meunoe harus na pertahanan nanggroe cit nyan nyang geutem ureueng nyan. Ya meunan. Nyan cit nyan. Han kata nyan. Nah. Nyan nyoe bandara cu. Itu meubeureukah harôh likot nyan cit han geujeuet. Cuma ilôn nyang hai kupike meuteujih ureueng nyan ketika beurani geuangkée droe sibagai keumudoh, pakon hana beurani cok sikap. Ya, ureueng nyoe lam nanggroe kan. Bahkan thon meulingkeue thon, thon meulingkeue thon. Arti jih meunyoe meunan tapeugah ureueng nyan geukheun peungkhianat meuteujih keu ureueng nyoe, adak ureueng nyan hana kureueng nyoe bak lôn. Ketika ureueng nyan beurani geupeugah hana geupeubuet. Pat beda, Pak Pres? Leubeh. Nyan ka lôn peugah. Maka meunyoe tapeugah uroe nyoe kon Pak Pres, ikei tutong ulèe ku Pak Pres, nyoe kupeugah teuntang nyan. Kon hanjeuet tapeudong prang uroe nyoe di Aceh. Nyoe bak meuhantam tapi keudroe-droe nyoe inoe hayeu that tabuka bak taneuk teungke. Nyang meunan justru meukaleueng ngon ureueng nyan lé. Nyang meunan kan? Ikei maka kupeugah Pak Pres, sakét utak ku kupike ju. Meunyoe teukeudi karu nanggroe, meunyoe uroe nyoe lheueh bansa teuru darah beudôh ureueng nyan jak tarék dasi mita kursi jabatan uroe nyoe, meuteumé peuduek bak keurandong putéh ujoe rueng geuh. Nyan meudeh peugateuen peujuangan. Ilap teuh Pak Pres. Sapeue tan, meunyoe tatanyong lé nyoe, tanyong lé aneuk bansa, pajan beudôh peujuangan, saba, saba, buleuen nyoe, buleuen jih. Peue hom? Geutanyoe sép jra laju uroe nyoe lam nanggroe. Ya meunan kan? Tapi lôn meunyoe droeneuh, aku apresiasi Pak Pres ngon keupala sehat. Pakon hana ureueng seubeurani droeneuh lé uroe nyoe nyan. Padum boh ka ipeugah hon. Nyoe uroe nyoe watèe ka neupeugöt geurakan lé droeneuh, tiba-tiba ka na PM lé luwa lé. Ya meunan, yo hana toh droe raja teungoh. Pakon hana menyatu lé jih hana jikuk, hana hai meunyoe bak lôn Pak Pres hana keu peukara, teukeudi untuk jih ureueng nyan luwa, oh, na geujih droe sibagai wali, geujih droe sibagai perdana menteri. Hana masalah. Tetapi beuna buet uroe nyoe lam nanggroe, justru lôn Pak Pres, ka lheueh meureumpok ngon peureté peungikot-peungikot nyan. Hana keujelasan sapeue teupeugah bak lôn. Nyang meunan. Maka lôn peugah konsep jih salah rayeuk keudika uroe nyoe kon han taikot ureueng luwa nyan. Tapi teupaksa payah tinggai siat. Meunyoe uroe nyoe neuk peugöt peujuangan lam nanggroe uroe nyoe beuntuk uju, peue panglima, peue barang peue. Lôn pike lagèe masa, contoh Pak Pres, lagèe masa perang-perang Belanda meucara peugah awai. Panglima i dalam, kan? Raja i dalam. Dumpeue i dalam. Karena uroe nyoe hana jalan keuluar lé, Pak Pres. Ketika taharap bak ureuëng nyoe di luwa hana meujan. Lôn kon berarti lôn salah nyang droeneuh peugah. Emang beutôi. Harus na struktur pemerintahan di pengasingan nyan harus geubentuk. Tetapi meunyoe han terbentuk, peue jalan taneuk pike? Meunyoe taneuk peugah bahasa tentara uroe nyoe, Pak Pres, mesti harus tapeugah uroe nyoe peue teujadi cumbok, cumbok, peue prang, prang. Peue sabe keudroe-droe, sabe keudroe-droe ju ilée. Karena cit ka seb meuben-ben ka meucat-cut that kainan, Pak Pres. Meunyoe hana tameulai inan, hana deuh meudeh. Nyan. Maka meunyoe peureulée meudeh payah beumeunan. Ilong meunan sang Pak Pres watée kupike uroe nyoe meudeh. Sakét ulée ku. Han teungeut tu watée pike peukara nyoe. Maka Pak Pres cukup payah watée keuneuk ék lam Komal. Keucuali kuteumé ék lagée-lagée Komal droeneuh, sehat pikeran ku pih. Nyoe kuduek sang ulée jih ka sakét utak ku aju. Hai teuh ulée teuh Pak Pres. Nyang meunan, ilong sang lagée droeneuh jih uroe nyoe, hai teuh ulée keuneuk pike nyoe. Karena hantaman teuka dari bansa droe. Inan sulet that tameulai Pak Pres. Beutôi-beutôi sakét Pak Pres. Aceh nyoe beutôi-beutôi kritis, moral, ha? Hana lé. Nyang meunan, maka jih uroe nyoe, ketika tapeugah keu ureuëng nyoe cit ka tapeugah ureuëng nyoe teuka berkhianat nyang ka lam pemerintahan, di ureuëng luwa pih pakon hana geucok sikap. Bék peubloe-peubloe nan wali uroe nyoe sabe. Ya, peugah meneruskan perjuangan wali. I dalam meuangén tan. Tiôn bulée manok hana duru. Alah, Pak Pres, habéh. Ha, han seb lembaran tu dah bahaya nyan. Beutôi-beutôi sakét utak, Pak Pres, neubeuteh. Sakét utak. Kadang-kadang diteubiet lam pikiran ni. Memang ya, ya, Pak Pres, kiban. Ya, nyan ilôn kan karena memang kalau lôn peugah lôn fokus that-that, sayang that-that terhadap darah nyang ka meungalir. Sayang that-that teuntera-teuntera nyang ka keureubeuen jai that. Sayang that-that ureuëng inong, dara, tuha ipeurkosa. Watée lôn bayang nyan keuh sayang that di saat kondisi Aceh lagée nyoe. Malah kon meulanjutkan peujuangan di saat MoU ka éh nan ditamong, hana lé ureuëng nyang bergerak lom untuk menekan terhadap persoalan-persoalan peue nyang ka teujadi di Aceh. Jadi nyan lôn hadir, maka dari awai nyan lôn hadir untuk mengangkat semangat nyan lom. Nyang dari sejak lôn woe di Australia. Kalau peugah, soe nyang na sipo sinyak nyang tamong bak ABCP kau dah. Soe nyang na? Ya, pakai apa? Oh, ya, ya. Udah. Pakai Cut Balkis. Jadi nyan dasar. Karena ureuëng Aceh nyoe kon mandum meuheuet merdeka. Seuharusnya kan ka jelas di dalam konsep MoU Helsinki nyan hana lé merdeka. Nyan ka jelas nyan laju. Meunyoe hana lé konsep merdeka, meunyoe mantong meuheuet, iji dalam sejarah meugantoe laju ureuëng laén. Wali ka geuwoe bak Allah, meugantoe laju laén. Ha, lheueh nyan meugantoe laju panglima prang nyang ka bubar. Meugantoe laju. Ha, lheueh nyan meugantoe laju teuntera, meugantoe laju. Ha, ternyata kan lôn seru-serukan nyan hana meugantoe. Hana meugantoe sabe-sabe. Sabe-sabe hana meugantoe. Treb bak treb malah semakin parah ternyata. Di saat kait karena ruang-ruang yang terbuka lagée nyoe, ditamong aneuk miet-aneuk miet nyang hana tatu'oh saoh, semakin hana gerakan perlawanan lé. Karena media yang viral nyoe, mita tu viral-viral tok. Jadi mita gah-gah tok. Akhé jih kon lé meulawan negara Indonesia, karena negara Indonesia kan berisiko lawan. Lawanlah bangsa droe. Asai yang penting ka viral, ka meugah, ka hebat. Ha, nyan tok lôn kalon maka lôn hana lôn piôh lôn. Nyoe lam kondisi nyoe lôn hana lôn piôh. Kiban cara lôn bongkar lom. Lôn bongkar lom bék sampai larut bak viral-viral droe, bak teumeunak-teumeunak. Maka solusi jih kiban? Solusi jih tacok ureuëng-ureuëng nyang ka hana ka mengerti, berarti bék sekedar viral droe, coklah ureuëng tu padub droe untuk lanjutkan perjuangan, maka lôn coklah Presiden Aceh keu lhée. Nyoe neudeungoe, Teungku Espen. Ha, nyoe watée lôn cok nyoe teuk meutheun lom. Meutheun lom, Nyoe seunang hana seunang Teungku Espen, ketika nyang bergerak nyoe kon ureuëng nyang kana pengalaman di dalam konsep perlawanan bersenjata nyoe, nyoe akan diwoe keu tanyoe lom. Diwoe nyoe keu maka jih peue nyang taolah han jalan lé. Lôn kira Teungku Espen, peue nyang taolah han jalan lé. Karena mandum mantong rata peugarang-garang droe. Ha, le ikot enteuk nyoe, teungoh nyoe teungoh garang ngon Teungku Fajri. Nyang ka garang le. Enteuk watée na ureuëng laén hana lé beugerak Teungku Fajri ngon Teungku Hanif seungab inan. Nyoe ka hana galak lé keu nyoe. Na lé ureuëng peurunoe, galak lé keu ureuëng laén. Galak lé ureuëng laén. Ha, lagée nyan, lagée nyan, lagée nyan lagi. Jadi untuk tapoh pucuk bék pola meunan, ha, nyoe susah that-that. Kecuali uroe nyoe beureutoh na panglima prang nyang beuhe dan carông, nyang memang na senjata sajan geuh, kemudian geumeubéh laju, tadukong lé tanyoe, tamaksimalkan lé tanyoe, kemungkinan treb-treb beurubah. Tapi nyoe lom Teungku Espen, sabe-sabe lôn peugah, han cit beurubah. Han cit beurubah karena mantong na ureuëng i luwa nanggroe nyang geuanggab enteuk ureuëng laén peubuet nyan ka bin iwoe. Ka bin iwoe, ka bin peurintah pakon beuhe that. Nyoe nyang ngeri that Teungku Espen. Nyoe ilôn gohlom kuteumé solusi nyan. Walaupun kupeugah nyoe, di sinan hana kuteumé lom solusi. Ha, nyoe nyang tasayangkan teuk meunan ureuëng beudôh. Dipoh li bansa droe laju, lodeh droeneuh ipoh. Droeneuh lodeh ipoh. Lagée Ya, peue maka jih kon, maka jih Pak Pret, uroe nyoe perjuangan nyoe justru han meubeudôh kon dasar dari ureuëng di dalam toh. Justru di luwa nyan penyebab paling rayeuk perjuangan nyoe han meubeudôh lé. Ya meunan kan, karena ureuëng nyan hana fokus dan selalu memberi angin segar keunoe lam nanggroe tanpa na saboh kepastian dari droe geuh sendiri ureuëng nyan. Ya meunan kan, kepastian bak droe tan, kemudian bi angin-angin segar keunoe. Nyoe kan nyang tapeugah nyoe kan realita Pak Pres kan. Realita. Ya meunan, mungkin meunyoe awai-awai geutanyoe hana lôn sendiri lôn peugah kon ureuëng nyang carông that na. Tapi watée lôn analisis kan, watée ta-analisa, memang beutôi, sehingga lôn pernah lôn jalin hubungan dengan ureuëng geutanyoe nyang pernah, nyang tinggai di Norway, mungkin ka padub goe kali lôn meurumpok ngon nyan watée geuwoe keunoe nanggroe. Peue keu lagée nyan? Meunyoe kah uroe nyoe ka neuk pike perjuangan nyoe, kemudian ka sambong bak buet nyoe nyang na di luwa, sampai meucok dada-dada keu buet nyoe han akan meugerak. Karena beuka deupeue, sama lagée droen peugah Pak Pres. Jicakot that awaknyan han jiwoe lewat u nanggroe. Nyang meunan kan? Ya. Contoh rayeuk ngon lagée droen peugah meucue wali mantong dua puluhan tahun payah plueng luwa watée geudeklarasi Aceh Merdeka. Maka buet nyan han nyan. Meudeh jiwoe keunoe, peudong-peudong usaha-usaha lah, peugöt, bloe danau-danau peue-peue nyang jeuet. Hana peugöt. Nyang masalah jih uroe nyoe Pak Pres, bansa geutanyoe uroe nyoe hana disadari ata nyan. Nyang meunan dianggap geutanyoe, watée tasampaikan realita, dikira geutanyoe ureuëng nyang hantam jih, padahai kon. Ya, seharus jih kan bisa dipahami lé awaknyan, padub thon ka nyang ka diikot-ikot awaknyan. Pakon uroe nyoe hana meubeudôh di dalam? Pakon hana meubeudôh? Han dikeujeuet. Maka uroe nyoe ka dikeujeuet Pak Pres. Hana solusi lam bideueng nyan, meunurot droen peugah Pak Pres bunoe. Solusi jih nyang keuh lagée lôn peugah bunoe. Nyang meunan. Nyan solusi uroe nyoe. Peudeuh soe teuh nyang muda jih. Nyan solusi jih memang. Ketika jalan mandum peue nyang tatumpu ka buntu, nyan solusi jih. Nyang meunan. Maka konsep kejam mesti harus meuke cit, walaupun geutanyoe hana tainginkan ata nyan terjadi. Nyang meunan. Karena meunyoe hana meunan, hana meudeh, nyoe kon cerita keu meunoe. Nyang meunan. Hana curang, hana meunang. Pakon uroe nyoe awak nyoe meunang? Karena awak nyan curang. Nyang meunan. Untuk tacapai kemenangan nyan, meunyoe geutanyoe, untuk meunyoe tapeugah lam konsep tentara, mesti curang baru meunang. Meunyoe han, talu sabe geutanyoe. Pakon geutanyoe ureuëng Mesir lagée contoh uroe nyoe terjebak dalam MOU uroe nyoe. Pakon Indonesia nyan meunang? Curang jih, maka jih meunang. Nyang meunan di ureuëng tanyoe jujur. Yue koh beudé takoh. Ya, bak dakra ibi. Geutanyoe jujur, tameu'en jujur talo meunyoe dalam prang. Maka konsep nyan kée keuneuk teumike Pak Pres. Nyan konsep uroe nyoe. Nyang meunan, meunyoe han meunan nyang keuh han meudeh. Kadang muwoe lagée masa nyoe Pak Pres, lagée masa Pak Rasyid lah. Nyan panglima, nyan prajurit. Hana ureuëng ramé. Keupeue ramé? Bah ramé, bagah maté deh. Ikée kali kupike dah nyan. Meunyoe ramé, nyan generasi nyang peubeudôh purnya Aceh, generasi maté. Ya, nyan lam uruek mandum man. Nyan, walaupun jasa-jasa awaknyan teungoh saboh saat, karena na awaknyan maka jibeudôh awak nyoe, meunan tapeugah kan. Nyan. Tapi nyan maté, ka lôn kira lôn, soe beudôh phon nyan maté mandum man. Dihantam nyoe, maka uroe nyoe hana peureulée keuramé lôn ka lôn kira Pak Pres. Kon keuramé buet nyoe. Justru meunyoe ramé bagah meutumpok. Kon keuramé. Peureulèe ureueng nyang cerdas, nyang carông. Nyang keu nyan nyang beutôi meusiploh droe leubeh ureueng. Setuju. Setuju that. Bak press uroe nyoe, neujok ureueng 1000 droe ureueng bodoh nyang hana ide ngon pikeran hana keupeue ku. Tapi limong droe ureueng nyang carông, nyan dang gasép. Hana ikab ikèe buet ka ikat ulèe lam uteuen bak press, hana ikab. Kon lagèe nyan konsep Aceh Merdeka, kon meumadang tacue-cue jalan, kon meumadang taboh-boh spanduk. Hana ditamong lam konsep Aceh Merdeka nyan. Konsep Aceh Merdeka meusti prang. Meunan bak press. Meusti meulhö, mah na tho talo. Oh, talo tanyoe, meunyoe na watèe tabeudôh, tabeudôh lom, hana watèe tameu'en cara curang, taceuet gatéh rot likot. Nyang tanyoe beumeunang kiban cara buet nyoe. Jadi meunan lah Pak Pres kan. Meunyoe han, nyoe lagèe nyoe hana titik temu Pak Pres. Abéh masa dalam diskusi meusiribèe thôn treuk. Teutap lagèe nyoe. Arti jih geutanyoe saban-saban hana siap Pak Pres nyoe lagèe nyoe, sabe-sabe hana siap. Nyoe harus na meusti siap. Harus na meusti ureueng nyang tem beutôi-beutôi. Ureueng nyan harus beutôi-beutôi, nyan nyang beutôi-beutôi nyang payah tapiléh ureueng. Nyang harus tacok. Nyang meunan. Meunyoe han buet nyoe hana lahé-lahé. Pakon? Karena keu uroe nyoe bahasa merdeka, Pak Pres. Ka lagèe bahasa meukra, bahasa keu pura-pura di nanggroe uroe nyoe. Nyang meunan, Pak Pres. Ka bahasa pura-pura. Pakon? Karena geutanyoe nyoe tadiskusi Pak Pres. Hai lôn meunyoe droeneuh kuapresiasi Pak Pres kan. Tingkat lagèe nyoe dihantam mantong neutreun nyang luar biasa. Nyang meunan kan. Tapi neucikalon aneuk bansa geutanyoe uroe nyoe. Soe dilawan? Peue Indonesia dilawan? Sedangkan peureulèe tacok merdeka kan nyang talawan meusti tapeugah awaknyan. Tetapi uroe nyoe kon, kon. Bansa droe dihantam, kiban aneuk cok merdeka? Kiban aneuk cok merdeka? Bansa droe uroe nyoe nyang dihantam, di luwa meunan, di dalam meunan, kita peugah kan. Hana sulet that menyatu bansa tanyoe, Pak Pres. Han menyatu lé. Memang beutôi-beutôi sulet. Anco Pak Pres sulet tu, meulélé. Lagèe ék lilin, lagèe lilin tanyoe teuk keumeunang duroh utak daju teuh lagèe mungkin peukara Aceh. Di aneuk miet nyoe hana dikeue sapeue kali.